No niin, okei. Lopuksi avettiin, on kaikki ilusti töös. Tervist kaikki tuli nimestä. Tämä on siis laupäivä tõesti kätte jõudnud, kello on 3 saanut siin. Ja täna siis hakkan siin vaikselt koostama inimestele arvuteid hinnavaatuse kaudu siin. Ma mõtlen, et ma isegi vist topin selle... Ma vist isegi topin selle nii suureks kui võimalik siin, et siis... Võibolla muidu on nagu probleeme mingi teksti nägemisega või midagi. Paneme seda siin niimoodi siin. Paneme selle muudu bottom siia. Nii. Oh wow, okei, ühte asja ma märkasin. Subs today on... Bold on ju... Use outline, oot, niimoodi see oli puudu meil. Oot, see outline võiks natukene suuremale mingi. Siukene vist. No nii, okei. Nüüd on korras. Korras nagu norras ja me võtame siit, eks ole lahti mingid arvuti komponendid on ju. Noh, mis iganes alustame, eks ole alati protsessoritest. Kurat, reklaami on see täiega, noh. Igal pool on reklaami täis see leht, aga okei, mis siin ikka. Nii, ma võtan siis oma chati ka siia kõrvale lähti, nii. Ja vaatame, mis siin täna saama hakkab, ma ei tea, ma pole kunagi siukest livestreami teinud, nii et vaatame, kes rahvalde siin meeldib. Võtame siia läppelisse kõendile uste selle lähti. Nii. Juhu, Tanel, mis on vahet AMD prosale Intelil, kumb on parem? Vahe on pigem seal selles, et noh, erinev arhitektuur, eks ole, aga Intel on ikkagi parem. Kuna mängudes on ta lihtsalt nii palju paremini, kas siis progetud töötama paremini lihtsalt või ma ei tea, AMD-l lihtsalt on alati mingid probleeme selle performance-ega. Ei ole lihtsalt nii hea. Ja siis AMD üritab tulla, näe, siin on 8-tuumaline prosessor, et siis ta on ilgelt hea, et siis pead ostma, et näe, mida rohkem tuuma, siis seda kiirem on, eks ole, hui on. Vabandust väljenduse pärast. Aga jah, ma tavaliselt jah, ikka 100% ma kunagi koosta enda inimestele AMD arvuteid enam, nagu, mis pole mõtet, nagu, see on raha raiskamine minu arust. Ma ei teagi, kuidas AMD veel turul püsib, ilmselt müüjas mingisuguseid odavaid, mingi hästi odavaid versioone, eks ole, no mõtle, kus sul üldse raha peab ei ole, siis võibolla tasub AMD-st osta, aga no ikkagi Intelil on alati iga sinna kategoorius midagi vastu panna. Vot nii. Nii. Tanel, tervita Hanna-Liisat. Tervist, Hanna-Liisa. Kas läheb? Ma olen tulnud vaatama, kas arvutid kokku panna. Kas i5 4460 oli hea ost või oleks olnud ka paremaid valikuid? See kõik oleneb hinnast. Mis hinnaga sa ostsid? Tanel, tee äkki 500 euros arvuti, mis võiks välja GTA 5 ja Fallout 4. No, täitsa võib ju. Saab hype! UHD kawaii! Subscribe just, ma näen chatis siin ette, noh. Kurevast sa nii nõme, et ma näen chatist ette asju. Aga ikka ehmatan. Thanks saabimast. Streami lõpus ma saadan sulle mängu kõik. Eks siis kõik, kes... Subscribivad siin täna. Absoluutselt kõik saavad omale mängu ja täna on mul mingid uued mängud seal. Nii et ilmselt need hakkavad vahetuma niimoodi, et vahest on mingisugused kehvemaid ja mõõdetamaid mänge kui teine kord, eks ole. Aga kõik saabid saavad siis midagi vastu ka, kui nad saabivad ja toetavad mind, eks ole. Nii. Ma mõtlen, et kuidas me teeme seda. Mõtlen, et eelised võiks olla siis jah, mingi donatoritel. Ja võibolla siis saabidel, kui keegi tahab endale midagi küsida enne ja siis vaatame siin chatis ka ja ilmselt ma teen niisama ka siin mingisugust 5-600 euros arvuti pildi äkki või vaatame, mis sellest välja tuleb kõik. Ma mõtlen, kui ma siia teen kõrvale endale ühe teksti dokumendi, kas ma siis saaksin sellega lisada siia kuidagi või. Kõik pean ühe ekraani peal tegema, mis natukene võibolla jamasid, aga vaatame, üritame, ma panen teksti dokumendi siia enne ja paneme add window capture on ju. Nii. New text document. Võtame inner, võtame saab region ja neile. Nüüd ta võtab ilustus. Nii. Siin paneme selle kuskile siis. Kuhu ma selle võiks panna? Nüüd ta on jälle koos sellega võtnud, eks ole. Võtan selle. Ok.
kerimisriba siit ära. Paneme selle. Siia ma hakkan siis kirjutama ja üles kirja paneme, nagu, mida me oleme nagu valinud, eks ole. No siin on muidu hea näidata ka muidu teil, et et mida ma valinud olen. Ma võibolla jätan selle isegi siia siis või. Vähemalt niimoodi või. Muidu bottom. Ja siis mingi üks kord üles või. Kuidagi niimoodi äkki või. Siis kui me kirjutame bla bla, siis saate aru, eks ole, mida ma valinud. Okei, okay, ma arvan, et asi töötab. Kuidagi asi töötab. Nii. Teed on eurode arvuti, 1000 euro arvuti või? Sterminus siin midagi postitab mulle. Sterminus postitas ka mingisuguse setupi siia. Aga ma mõtlen, et kuidas me alustame, et millest me alustame. Võibolla ma teen siis, võibolla, okei, ma tean, mis me teeme. Me keegi otsaselt hetkel ei ole küsinud, nagu, mida soovivad, siis võtame selle strobolli ette. Ja siis ma panen sinna arvuti on ju ja mis summa eest ma siis koostaks seda, eks ole. Paneme siis siia mingisugune 100, no kurat 100, aga vist ei saa, paneme 200 viimu, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 2000. Ja ma põhjan selle Great Balli on ju, ma viskan seda chati teile siia ja põhimõtteliselt siis saab sealt ka vaadata, et mis on teisel kohal, kolmandal kohal, siis ma saan nagu teada, et mida ma nagu koostan järgmiseks. Hääletage. Nüüd hääletage ja vaatame, mis sealt välja tuleb. Aga nii kaua jah, võite kirjutada siia midagi ja siis ma üritan vastata teile. Nii, ostin selle FX6300 MSI H81M emulaadi, aga see protsessor ei mahtunud sisse ning kui tugevalt vajutsen, siis läks aga arvuti pilti ette ja võtta, kas sa oled sa 100% kindel, et need see prose ja emulaad tühildus on ja oled sa 100% kindel, et sa selle õiget pidi ilusti sisse palid sinna et alati koostate ja koostate millegi jälgi, et soketid ja asjad oleksid õiged. Ehk siis kui te ostate mingisugust i7-et, eks ole, tahate osta, siis vaadake, et see oleks mingi kõige uuem soket, mis on enam vähem. Mitte kõige kallim soket, aga see, mis on tavaklassil, eks ole, soket 1150 on ju. Aga neid i7-ed on ka 1366 ja 1155 ja nii edasi, eks ole. Et jälgige seda asja lihtsalt kogu aeg, see soket on väga tähtis, et ja muidugi siis, kui emulaati ostate, siis vaadake ka, mis mälud, kas on DDR3 ikka või DDR2 äkki või DDR4 on ju. Et olge tähelepanelikud. Nii, ma vaatan kohe, mis siin Strobolis meil toimub. Nii. Okei, 200 ja 2000 on viigis praegu siin. Ma panen selle Facebooki ka. Nii, paneme, teeme väikese pildi ka sinna või. Üks näo. Okei, võtame Photoshopi lahti. Nii, nüüd. Võtame. Hopsti. Ära selle siia. Nii. Tal, mis SSD-d, CPU, jahutid ja vente soovitad? SSD-d sama, mis mul endal, nagu, aga põhimõtteliselt nagu lihtsalt vaata, millel oleks read ja write speed
500+, 500 mega pluss. Ja on tavaliselt kõige paremad ketted. Aga firma poolest võib-olla crucialit ikkagi jah soovitaksin. Aga ega teised käimused pahad ei ole, kui need sama kiired on. Vastake siis Stroobolis ka enne. Nii. Alrighty then. Sterminus jagab siin mingisugust 1500 eurost pildi. i7-6700. Ausalt öeldes ma ei tea, miks on neid suuri jahutusi vaja. Nagu keegi siin küsis ka enne vaata, et mis jahutust ma soovitan enne ja mis asja seal veel oli. Vente, eks ole. Põhimõtteliselt vaata X-Silence ja omad on päris head vendid, vaikselt, siia maa nii minul arvutel küljas väga head. Aga põhimõtteliselt vaata, milline sulle väliselt meeldib, eks ole ventide suhtes sulle osta ja vaata võibolla siis, mis oleks eriti vaikne nagu eriti ka. Et vaata, võib kõik ventilaatorid võib 7 voldi peal tööle panna muutes seal, noh, ma ei tea, kui saate YouTube otsida how to mingi, ma ei tea, kuidas on how to 7 volt fan või siis leiate ilmselt midagi seal mingi kollane juhe tuleb panna punasesse ja punane kollasesse, mis siis oli 7 volti või siis ta hakkab poole aeglisemalt tööle lihtsalt. Aga jahutuse poole pealt, no ma ütlen, ma ausalt õhkjahutus ise ei ole, ma ei tea, mis 100 aastat kasutanud. Aga lihtsalt, miks ma 100 aastat pole kasutanud, sest pole mingit tolku nendest eriti. Ei olnud mingit suurt vahet võrsus tavaline inbox ja pisikene junn, mis seal kaas tuleb. Mingit eri... Ainuke vahe on see, et oh my god, ma lähen vaatan, palju mul CPU temperatuur on 80 graadi. Oi, see on nii suur. Aga see prose ongi mõeldud töötama selle temperatuuri juures, kui sa mängid. See ei ole... Nagu see on inbox pandud kaasa, kui see klokki seda on ju üle kiirend on ju... siis sul ei ole mitte midagi paremat vaja. Ainuke asi vist jah, et see, et kui sa mängima hakkad, siis need paremad, suuremad jahutused nagu on vaiksemad nagu samal ajal. Aga ausalt öeldes, need väiksed ei tee ka mingit erilist lärmi tänapäeval enam. Ja klokkida pole absoluutselt mingit mõtet, kui te just, ma ei tea, mingit ilged streami arvutite tee omale või ma ei tea mida. Ausalt ma ei näe nagu üldse arvuti prose klokkumises mingit mõtet peale selle, kui sa streamib. Või tähendab streami arvutid teed, siis on nagu igat piiska vaja välja võtta, sest CPU-st, et saada võimalikult hea kvaliteediga edastada enda streami. Muidu mängudes, editimises, igal pool videotöötluses on ju kuskil pole seda overclocki vaja väga nagu mingit erilist kasu ei saada enam päevad sellest. Et ei ole mõtet sellega üldse jurada enam. Sellepärast see OC on ka nagu kuidagi väga ära surnud viimastel päevad aastatel. Või mis kordi viimasel 5 aasta või 10 aasta jooksul. Nii. Love you number oled. Aitäh, ma tänan. Suur, aitäh. Tänapäeval klokk nii lihtne. Klokkimine on lihtne hea, aga ta ei anna nii suurt midagi juurde. Nagu, et ei ole, vahet ei ole. Nagu. Pärast on jälle mingi, viskab vahest mingi sinist surma sulle, eks ole. Mis pead restarti tegema, võibolla läheb mingit andmeid kaotsin ja võidad sellega mingi 10-5 FPS, no sa ei pähe seda tähele selle eriti enam. Kunagi oli nagu mõtet rohkem. Täna võibolla see teema ka, et nagu see mängude graafik kõik ei arene vaata kuskile. Ja siis ei ole nagu, see seisab ühe sama tasemel peal, et kui sa ostad kasutatud jupid mingi, saad iljet odavalt jummale normaalse arvuti nagu. Siis nagu kaab sa ootse mõte ära. Vanast oli nii, et sa ikka tahtsid hästi mängida mängu, siis olid kõige paremaid asju vaja reis. Kõige kuradi paremad videokaart ja nii edasi. Tänapäeval saab siin natuke lihtsamalt hakkama. Nii. Taanel, kust nii palju mänge said ja tõi video, kus sa räägid, kuidas sa enda esimese mängu ja said enda esimese mängu ja millal hakkasid YouTuber siis kirjutada. Vaatame seda asja, vaatame. Mänge sain nii palju selle ossin lihtsalt, noh, issand küll. Nii, aga okei, vaatame siis see Strobolli ära või, mis siin on meil?
Okei, 32 vouti on meil toinen selle arvutel. Ilmselt siis ma koostan esimese arvutisin selle toinnas arvuti. Teeme siis 1000 euro eest arvuti praegu kokku siin. Ja siis vaatame. Miks ma samal ajal võin veel mingit jama postit? Nagu... vastata nagu. Fuck. Mingit jama postitada samal ajal. Nii, oota. Ma tahtsin just postitada. Nii, postitame selle jama sinna fännigrubisse ka. Okei, nii. Tahan mul arvutil üks jahutusvent ei tööta korralikult. Vahel hakkab ise tööle, vahel peab aitama, mida teha. Mul ka kus juures mingisugune see üks ventidest vahest on mingid probleemi tekitanud. Või siis see toiteblokki vent. Aga see on ainult siis, kui arvuti välja lülitan. Ausalt ma ei leidnudki seda vea põhjust üles, aga ma arvan, et see on midagi äkki siis õlitamises või midagi siukest. Nüüd vente võib õlitada natukene, võib proovida seda. Paad mingi natukene toidu õli sinna vahele. Sinna selle laagri vahele kui mingi. Veidi keeruline võibolla vahest seda sinna saada. Nii. Kas custom veega tegeled? Ikka tegelen hea, aga... noh, ma ütlen, ma ei ole aastaid nagu selles suhtes tegelenud, et enda arvuti kallal või midagi. Ei ole nagu selle vesijautuse teema jaoks praegu õieti raha niimoodi, et hakata nendega mõllema. Nii. Aga vaatame, mis me siin toina eest siis saame. Paneme siis siia... hakkame siis vaatame pihta siin, mis on ikka. Okei, meil on vaja protsessorit, eks ole. Toinnasesse arvutisse võiks panna ju mingi i5 või i7. i7 ikka pigem on, jah. Me võtame siit socket 1150, on ju. Nii, nüüd ta näitab siin innovaatuses näitab populaarsust esimesena. i5-4460, kõige paneme innast. Nüüd läheb madalamast kallimaks. Nii. Ja nii võime vaadata siin, et mis siin kallimad on ja kui palju hinna vahe on ja mida sa sest võidad on. Reaalselt mida sa võidad on ilmselt siis natukene megahertsides on ju. Ja siis kas on 4 tuuma või 6 tuuma. Või siis 4 tuuma ja 4 threadi ja niisugune teema. Ivi ja i7 vahel vähemalt. Et kui sa tavaliselt mängur ja arvutit teed ja ei hakka kunagi striima, siis ei ole seda i7 otsaselt vaja nagu. i7 ei anna nagu midagi väga, eriti kui sa ei veel monteeri, sa lihtsalt tahad mängida, siis i5 on jumal normaalne. Ma ei teagi, kas panna siis enam-vähem sama prose, mis mul endal praegu siin sees on i5-4690K, kuigi K-versiooni ka ei ole vaja, K on see, mis tähendab, et seda prose saab üle kiirendada. 99% äkki teist ei hakka kunagi seda arvutit kiirendama, eks ole. Isegi mina ei kiirendama arvutit enam, kuna lihtsalt ma tahan, et oleks võimalikult stabiilne ja kestaks kaua. Noh, ta põhimõtteliselt kui klokita, siis peab hea jahutus peal olema, eks ole. Ja siis ta kestab sama kaua, enne, aga no, mingi võib ebastabiilsus minna, peate teatud volte näppima, enne. Ja ei ole vaja. Nii, tutame selle tääbi siia lahti. Vaatame edasi, mis siin pakkud on. Tere, tere kõigile, kes siin liitunud on. Loodan, et saate täna natukene targemaks või siis ma ilmselt laen selle ka otse YouTube üles hiljem. Nii et kes YouTubest praegu järgi vaatab, siis tšau, tšau. Thanks, et vaatate. Aga see video tuleb jah üsna pikk, siis mingi 3 tundi pikk, nii et ma ei tea. Nii. Mis meil on see? i7-4770. See on see teine valik. Seda ma tahaks praegu teiega endale sinna streami arvutisse. Ants 007, suur tänu saabimast. Nii, kõiks ma poole teeme. Nii, 4790, jah. Aga siin on tavaline, eks ole, mida ei saa üle kerlata. Aga palju see hinna vahe siis on? Sest et streami arvutisse mina tahaksin igatahes K-versiooni, et see vähemalt 5 GHz peal tööle panna. Vaat siin on K, 32 eurot on vahet siis. Nii, okei. Ma arvan, et me siia toinnasesse arvutisse paneme ilma kaata versiooni ja hoiame raha kokku. Lihtsalt ei ole mõtet nagu.
sest et see rase on nii või naa hea ja siis kui ta halvaks jääb on ju, see on mingi kordi 5 aasta pärast äkki. Et oh my god, mu rase on nii aeglane. Mõelge reis selle peale, millal tuli välja i7-920? Kui sa selle i7-920 mingi 4 GHz peale praegu, kell või 3,5, mis ta oligi vist 3,2, mis iganes 3 GHz peale. Täna päeval jummala normaalne prose no. Ja see tuli välja mingi 28 või midagi siukest oli nii. Ja ta on sama kiire põhimõtteliselt nagu need siin need mis mul ennem oli, mul oli see 2700K i7 ja see on sama kiire nagu see ta on mingi 5% äkki või 10% äkki aegsem kui see ja mida see välja tuli kuradi aasta 10 ajasi aga no tõsi jutt lihtsalt et prose areng on nagu kuidagi väga siukene mage olnud what see peast tasub ka võibolla kasutatud arvuteid osta et no, lihtsalt uskumatult odavalt müüakse mingi juppe nagu, ma ei seda vahest on nagu tekib siuke küsimus et kas nad ise aru saavad ka enne, et see, aga sa vaatad nagu kõikil igal pool maailmas müüakse neid vanu kaarteks aga need vanu kaardid on võimselt sama kiired peaaegu kui noh uued kaardid eks ole et ütleme niimoodi, et kasutatud arvuti oleks kasutatud arvutist mina alustaks, kui oleks raha väga suur küsimus võibolla me teemegi niimoodi, et me lähme sinna hinnavaatuse foorumisse ka veel hiljem ja siis koostame ühe kasutatud arvuti juppidest, mis müüakse seal ja vaatame, mis sinna vahe me saame kui teile meeldub see idee 2700K oli 2011 okei, okay, no 2000, mul oli 2500 või 600K ka 2700 ma just hiljem ostsin, et oli mingi, sai rohkem klokkida seda. Nii. Sermis kirjutab, et pane i5-6600 sisse. Ma ei oska öelda, kas on mõtet nagu nii kallist. See, kas see mitte 2011 socket ei ole või? Vaatame, mis siin 2011 näitab meile. Siin on nagu natuke, hinnaklass on natukene krõbedam siuke. Nii. Aga see on põhimõtteliselt ka, mida mina võibolla järgmiseks teeks ilmselt, sest et on TDR4 ja monteerimisel kõik need väiksed nipet näpad asja annavad natukene juurde, aga no see on tõesti siis, kui nagu tõesti on raha, kui midagi tarku teha pole. Nii, võtame 1150 tagasi. Nii, aga ma arvan, et me oleme siin vaadame kõik läbi on ju, kõik i5-7 läbi on ju põhimõtteliselt. Jaa, 1151 me küll koostame hakka, ma arvan. Kas on mõtet või? 1151 teha või? Mis meil siin on siis? i5-6500-6600 No mis nende... Kohe vaatame. Jaa, vaata, 1151 on see teema, et tal on see TDR4 support, eks ole. Ma mõtlen lihtsalt, kui palju ta nagu kallimaks teeb arvutit. Vaatame. 1150 on väga tiim, täpselt nii. Vaatame, võibolla siis, ma valin siit ka välja midagi. Vaatame. Siin on OM, on ju, OM tähendab seda, et see on ainult rose, tal ei ole seda jahutust kaases. 6600 okei, okay, 1 euro maksame juures saame jahutuse ka, ma arvan, et on natuke parem deal võtame siis selle siit korra i5 on ju 6600, palju see oli 230 euro on ju palju võtame, nii see on siis see on 235 euro on ju nii ja i5 neid 600
92, meil ei ole vaja seda kaada, nii. Okei, ma juba valisin see ka välja. 250, isegi kallim või? Okei. Okei, siis selle... Oota, aga 4690. Vaatame, 4690. Tavaline. Palju see lind on? 234, jah. Okei, 234 või siis 235 ja uus... Okei, ma ei tea, kumba te tahate. Kas te tahate, et ma teen socket 1151 või siis 1150? Ma mõtlen, et võibolla siis targem on isegi teha 1151, kuna see on uuem versus uus mudel, uued protsessorid, eks ole. Ja hind tundus praegu sama olema, aga kurat seda teab, kui veel mingisugune... No vaatame, võibolla teeme mõlemad siis. Teeme mõlemad versioonid. Mis selle, seda arvate? Teeme mõlemad. Siis kõik on rahul. 6600K on ilmselgelt parem. No K-d ei ole meil vaja ilmselt nagu... No samas see on K, eks ole, aga... Vaata, siin oli K ja siin on non-K, eks ole. 30 euri või 20 euri on vahet K-versiooniga. Paneme selle K-versiooni sinna. Paneme, äkki teil tekib mingi isuklokkide, eks ole. Aga oota, i5! Kui ta oleks i7, siis ma oleks rohkem nõus. Vaata, mis need i7 teevad? Oi, ja sait kallim, okei. 379 euro, Skylake. 4 gigahertsine prose, päris nummi. Muidu, päris nummi. Kas me tahame nüüd... Kurat, võtaks, ma mõtlen, kui ma teen tonnist arvutit endale, kas ma tahaksin sinna i7-6700K, mis on 4 gigahertsi, või viite, või siis teeme mõlemad versioonid teile või? Teeme äkki siis mõlema versiooniga või? Vaatame, mis hinna vahe tuleb. Ja siis on nii, et kes iganes tahab endale uut arvutit ostaks või Skylake, siis teab täpselt, et see 6700K, 4, oh my... Kurast see on nagu ma teeksin endale arvutit siin praegu? Ma hakkan nutma, mul ei ole raha, et seda osta endale. Nii tahaks. Okei, paneme siis selle, paneme selle ikka. YOLO, noh, me on tonn, noh, me on rikkad. Me oleme kõvasti tööd teinud, me võime kulutada 100 euri rohkem kui võiks. Ütleme, noh, jah, noh, ma mõtlen, et ausalt ei kaota midagi erilist, kui te valite selle i5 6600 ilma kaata. Midagi erilist mängudes ei kaota, aga i7, noh. Rohkem ressursse on ju, et teha multitaskingit paremini, no ma ei tea, no. Mõned mängud on natukene kiiremad, aga no mõtlen, et ei kaota midagi erilist, aga 100 euri, no YOLO, no. No YOLO. Aga sina ei ole tööd teinud. Jaa, ma ei tee kunagi tööd, eks ole. Nii. Paneme siis selle prosessi on ju. Mida mina teen tavaliselt, võtan siit copy-paste kohe linki ka, onju. See ma tean täpselt, mis kus kohas oli, onju. Ja paneme siis siia. Paneme siia kirjutame niimoodi ilusti. Prose. Nii, paneme hind. Paneme hinnaks siis siia, paneme 372, onju. Või paneme sentidega või? 372,08 oli, onju. Eurotre. Sendi täpsusega, no, Founderist, Fauni kaubandusest. Väga okei koht, olen sealt ostnud kunagi aasta kümneid tagasi just lenni. Ostsin omale AMD Parton 2500 XP sealt koos DDR-mäludega. Ma vist ostsin 512 megabaiti DDR-mälu kahe mälu klotsiga. Ehk siis 256 megased olid, nii. Okei, prose, paneme V1, prose V1 on ju. Nii, see on nagu rikkuritele mõeldud. Ja siis paneme nagu sukkastele... No, mitte nii rikkuritele. Paneme, võtame siis selle 6600 siit, on ju. 6600K vist võtame, on ju. Paneme siis, kas jätame klokkimisvõimaluse või mitte? No, see on nii väikene rahasumma, nii et...
vahet ei ole, noh, kelle, kes niiku nii klokkima ei hakka, võtke see ilma kaata, kes hakkab klokkima, võtke ka, aga paneme selle K-versiooni siia, nii. Paneme siis selle linki copy meil just niimoodi, oi, nüüd siin copy, nii. Paste on ju, ja see on siis Intel, mis iganes, põks, võtame selle siit, nüüd võime ära ustada, nii. Nii, box on ju, paneme ka siia juurde, box, nii. Ja selle hind ei ole 372, mitte teps, vaid 255 eurot. Üle 100, 200, see on 122 euri ühestuna, teid sa mekkis, näe. Nii, Prose V1, Prose V2 on ju. Ja kas me siis teeme veel selle socket 1150 ka, on ju. Valime 1150 Prose ka välja. Paneme, teeme võibolla väikese kriipsu siia. Me paneme siis siia Prose V3. Ja võtame siit siis, mis meil oli see siin, 6600 on ju tavaline. Ja see on i5-4690 on ju. i5-7-4790. Palju selle hind on? 333. Okei, okay, ja neis, et 0. 375, okei. Okay. Siis jah, kurat, ma arvan, et jah, on mõtekes võibolla see Skylake ikkagi osta, ma arvan. Aga oota, vaatame, mis seal järgmised emavlaat ja kuidas mälud on ja nii edasi. Nii. Ma mõtlen nüüd, kas võtta i5-4690K ka, siis nagu kuna seal olid mul K-versioonid. Aha, ei ole vaja, jätame selle tavaliseks. Võtame tavalise versiooni siit. Nii. Võtame tavalise versiooni. i5 teidut. Ja siin on mul... V1 või okei. Paneme siis... Teeme siis siia moole ka niimoodi, et see on V4. Et esimene on meil V... See i7. Prose V5. Fuck. 4. Nii. Okei, okay, võtame. Nii, selle hind oli 235, on ju. 34. 234. Võtame nüüd sendik. Te ilusti näete muidu seda teksti, mis ma siia kirjutan, on ju. Okei, okay, näeb küll vist, jah. Nii. Niimoodi, ja siis võtame i7-1150 ja võtame 4790K 162, no nii copy paste aadressit on ju hind alla 362,80. Nii, ja proseks siis, võtame selle, niimoodi, okei, prosed on olemas, väga hea, nii, paneme selle valikusid kinni ka, okei, järgmiseks võtame siis emavlaadi või, ei, võtame emavlaadi, jah, võtame emavlaadid, mõtle selle koostamisega ikka läheb aega siin, loodan, et mingi eriti tähtsad küsimusi kellelgi pole. Kui kellelgi on mingi väga tähtsad, siis võib donationi lasta või midagi. Siis märkan seda paremini. Palju minu arvuti maksab koos juppidega? Mitte palju enam. Ma ei ole seda 100 aastat uuendanud, aga nagu näete, siis tõst, mängib kõik mängud ilust ära. Tee AMD setu. Ma arvan, et ma ei hakka mingid AMD setu tegema. Ma olen... Raud polk kindel, et Intel on lihtsalt parem, käed maas parem valik. Ennast sa ajad selle asja liiga keerulisele nii endale kui teistele, fokuseeri ühele arvutele korraga, aga edu. Ei usu, et hakka siis nii keeruliseks saama. Kõik jupid on ilusti siin kirjas, eks ole. Ja nüüd me valime emavlaadi välja, eks ole.
ja seda juttu saab kõik järele kuulata, midagi segaseks ei. Ma üritan selle suhteliselt lihtsalt lahti teha. Muidugi esimese korraga võibolla ei jää meelde. Ja siin Martin kirjutab, et soovita gaming läpakat. See Lenovo, mis mul siin on. See Lenovo. Mis oli mingi Y5070, kurad imelik nimi. Ja nüüd on vist need uuemad mudelid mingi 960M-iga. Et see mudel kõige odam, mis leiata i5-ega, ostke see. Nii. Okei, lähme edasi. Võtame siis edasi emulaadid ette. Nii, arvuti komponentid. Emulaadid. Nii, ja emulaatid eest. Kust me hakkame siis pihta? 1111111151 on ju. 1151-st. Võtame 1151. Tootja on Savi on ju. Hind vist oli meil väga, jah. Ärme päris siukest asja ostma hakka. Ei ole vaja. Nii, ja mis siin siis toimub? Ja siin on DDR3-ga on ju. Kas siin tõesti on siis DDR4-ga versioonid ka või? Kas meil on valik kuskilt? Kas me saame standardit saame valida on ju, aga mälu järgi ei saa, jah. Mõtlen, kui ma Ctrl F-i paneme DDR4. Ja ongi. Kolm tulemust või? DDR4. Ahah, jah, okei, selge. Hohoho, nüüd siin saab ka jälle, siin on jälle teema nüüd. Issand küll, kui pikaks sõikene asi läheb. No. Me võime nüüd teha DDR4-ga, DDR3-ga. Kas teeme mõlemad, kas soovitab mõlemad oma vaata siis? Oli ju DDR4 valiku või? Oli või? Kus kohas sa nägid? Ma küll näe, see kuskil DDR4 valik oli. Aaaa, siin. Okei. Okay. Okay, valime siis esimese valiku teeme, see on nagu Lux versioon, vaata. Ehk siis, kui me vaatame siin, Prose V1 on ju, siis siin on emablat V1 on ju, siis need on Lux variandid. Puru rikastele, vaata. V2 on nagu siukestele keskmistele. Vaestele kahjuks ei ole, sest vaesed ei pane 1000 € arvuti alle. Nii. Aga hiljem me teeme mingisuguse vaese mehe arvuti ka kuidagi mingi vaatame mis sinnaga. Vaata mis see Strobol meil teeb üldse? Strobol, kus oled sa? Ja kahes võttis tahetakse väga isegi rohkem veel nüüd. Ja siis oli see tonnane ja siis kahe tonnane ja siis kuue sotine. Okei, vaatame, hiljem teeme ilmselt kahe soti eest ka mingit pulli. Okei. Alustame siis emulaatidest. Nii. DDR4 emulaadid, kaks korda kallimad kui kõige odavamad DDR3 plaadid. Või siis 1151 ongi suuksed, ma ei tea. Aga nüüd mul on see ilusti eest, et ei näe ilmselt neid hindaseks oles, et ma mõtlen, kas ma panen äkki selle hoopis teisele poole, et siis ma mõtlen, kuhu ma võiks panna selle, et ta ei oleks segamas midagi. Ma võin selle jätta siia, paneme selle siia poole. Oh my god, insener Karl, aitäh saab juost mees, aitäh. Kas see on liiga segane, kui ta jääb nii väikseks või? Ma saa ise ka aru, see on täpselt. Ma vaatan streamist järgi kohe. Kui ma siin full screen panen endal. Pane tekst failis fonti suuremaks, siis paneme näeva. Ja kuidagi natukene sukkune neme on, aga Enam vähem saab aru. Ma võin natukene panna seda fonti suuremaks. Paneme mingi 12 peale äkki või. Kas ta, kui palju ta siis muutub. Ja ilusti jääb kõik näha on ju. Vaatame, kas streamist ta muutub see on. Normaalsem. Tundub, jätame niimoodi siis. Okei, okay, nii, aga siis valime edasi. Let's do this. Valime siis Ema
V1 on ju. Ja mis siin võiks, noh, AS Rocki väga ei soovitaks, kuigi tänapäeval tal pole midagi viga. MSI-t soovitaks isegi, aga noh, need odavad versioonid on nii ja näha. No siin tundub AS Rocki oma päris hea olema, aga see on 74 versus 62. Mida me võidame sellest? Mida me võidame? Võtame need mõnevad lahti siia, vaatame. Vaatame seda pilti siin. Okei. Okay. 4, bla bla bla, üks või jaa. 4, Matix on ju. Okei. Okay. Kas panna, kas ohverdada 12 eurot ja võtta natuke ilusam plaat lihtsalt või? Muud vahet neil ei ole nagu osaselt, ma usun. Mingi väikene, et sipakene kvaliteedi vahe. Võib olla, mõnel on mingisugused klokkimis, mingi teemad, aga noh, see on need mini omad nagu siis. See on võibolla päris hea, see on isegi. Näeb päris ilus välja. Teoreetselt ei ole vaja emaplaadi peale mingisugust erilist raha toppida. Kui te ostate ühe videokaardiga. Ja vaevalt keegi te kahte videokaarti kasutab, väga väheseid inimesi kasutab. No siin Gaming M3 on veel üks, mida ma soovitaks ilmselt. MSI poolt väga seda, mul endal on ka Gaming 7 või mis ikäänest on mul. Väga, väga stabiilsed plaadid. Aga kuna meil on nii või naa garantiid mingisugune 2-3 aastat, eks ole, siis vaat jälle võtame selle 63 eurose esimese MSI selle emalaadi ilmselt siit. 403, DDR4, kaks tükki. Z170 on ainult klokkimisvõimalus. Siin klokkimisvõimalused tohiks mingit, ei tohiks olla mingisugust piirangut. Kui nad just midagi muutnud ei ole, sest et ma tean, et neid prosesse saab ainult kordajaga klokkida nagu, kordajad tõstes. See on nagu mingi mega easy asi lihtsalt. Pesade arvu vähe. No ja ma ütlen, kui palju see on ikka neid pesasi vaja on, eks ole. Alati saab juurde lisada, kui vaja. Arva, et see on täitsa okei plaat. Nii et jätame selle plaadi siis siia. Paneme selle. Mulle Rocki. Või tegelikult teeme niimoodi, et teeme niimoodi, et ma panen siis selle, ma jätan ikkagi selle MSI ka sisse siia. Et V8 nagu ütleme niimoodi. Night Elfi või. Või siis selle gamingu. Mis vahe seal Night Elfil ja gamingul on? Gaming tundub vist parem olema natukene. Kuigi see Night Elf on nagu uuem tundub. Siis on ka, et te peate lihtsalt googeldama ja uurima nagu, et mis seal mingit reviewt näiteks emalaadist on, et aga noh, tavaliselt kõige odavam emalaad läheb peale küll, pole vaja midagi maksta selle peale. Ja ma mõtlen, et mis meil on siin S3 hind Night Elf. Ma ei tahaks liiga palju hakata ka neid lisama, sest läheb lihtsalt nii jube pikaks see koostamine. Aga kumba ma ise võtaksin, no? Kas gamingu? Ma peaksin võtan lahti, ma alati googeldan. Vajame Night Elf versus Gaming 3. See toob ette mingi mänge. Nii, oota too. MSI on Wheels Night Elf Inexpensive Intel B150 mainboard for gamers. Bla bla bla. Ja inio. Okei, jätab Night Elfi.
väga hästi hinnatakse seda ka. Et ta on just välja toodud MSI poolt ja just gameritele mõeldud, nii et jätame selle Night Elfi sisse siis. Nii siis, võtame lahti selle, kus mul need arvutid on siin. Ehk siis, et see MSI Gaming on ilmselt vanem plaat ka natukene ilmselt. Tsipa, lihtsalt tsipa. Ma võin veel vaadata korra. Niimoodi, et... Jätame ikkagi selle, jah. Ma olen veendunud, et see on parem. Nii. Copy on ju. Ja paneme selle hoopis siis V1 on ju. Niimoodi. Kurat, see vale link oli mul on ju. Õige link. Niimoodi. MSC. Baby please. Ja hinnaks siis sellel oli. Palju see oli? 93 eurot täpselt. Nii, ja siis teine valik on ju. On meil AS Rock. Või siis nagu mulle meeldib öelda AS Rock. Kas siis see sama, jah? Jah. Võtame selle on ju. See on 50M HDV on ju, nii. Vajame see EMA V2. Ja selle hind on siis... Kus ta oli 73 S2? S2 euri, nii! Nüüd meil on EMA plaadid sellele esimesele versioonile siin välja valitud on ju. Nüüd vaatame siis EMA plaadid 1150-le ka. Ehk siis võtame 1150 siit. Mul oli veel valik ju, et teedel kolmega on ju, issand küll, on see, issand jumal, no. Kui keegi tahab teedel kolmega teha. Oh my god, Jeesus Kristus. Okei, võtame siis teedel kolme plaadi, paneme ka veel sinna. Kui teil ei peaks raha olema teedel nelja jaoks. Kas siis saab teedel kolmega valida? Ei saa, miks siin saab ainult teedel nelja? Okei, vaatile. Nii, okei. Ja ma arvan, et võtame kohe selle esimese plaadi või. 2D3. Võtame selle siit lahti. 52 asus. Okei. Või siis mingi kallim versioon ka või. Kas gamingud on? Võtame gaming. Ma tean, et MSI gamingud on väga normaalsed. Sesse. Näitab, et üks tulemus kokku. Kus? Miks ta ei näita mulle seda? Ta ei vii seda õigeks kohti mind. Oota, paneme siis niimoodi. Võtame lihtsalt siit. Paneme selle kinni siit. Võtame ja valime siit. Miks siin MSI? Siin. Nii. Okei, MSI plaadid on ju. Tõrime alla poole siin. Ilmselt siin. Jah, TTR3 ei olegi ilmselt sellega, ma arvan. TDR4 on ju, ootatud, paham TDR3 otsingus, see on nii 1, 2 väga palju ei olegi valikud, see on väga vähe valikud, aga on valikud olemas, nii, nüüd küsimus on, et kas me võtame selle ka selle plaadisid, et siis kui teil TDR4 jaoks raha ei ole või teil on kodus TDR3, mida sa võiksid uud arvutesse üle toppida, siis see oleks täitsa ideaalne valik nagu. Võtame selle siis siit MSC, nii, paneme siis siia V3 ka veel. EMA, V3, TDR3. Nii. Ja selle hind on siis palju? 64 47. Nii. Ja... kapime selle linkiga siia siis. Jäämde. Nii, ja nüüd saame lõpuks siis minna selle 1150 juurde, eks ole.
kus meil see, ma kuskil võtsin selle, no nii, 1-1-0. Nii. Mis meil chatis toimub siin? Mul on DDR1 mälud, millise videokaardi ma saaks. Ma aju ei võta seda küsimust. Nii, jah, et mälud on kas DDR, see on ette, DDR1 on mingi aastast 2000 kuni 2005 on ju, siis DDR2 on ju, DDR3 ja nüüd tuli DDR4 välja, eks ole. Ja need on erinevad need mälumudelid, kõige uuemad on DDR4, need on kõige kallimad ka. Mingit erilist kiiruse vahet ei ole nüüd, aga noh, midagi ikka, eks ole. DDR3 ja DDR4 vahel. Tanel, 1151 plaatid jaoks on vaja DDR3L mälusid, mis on 1,35 volti, mida. You what, mate? Okei. Oh, see jääb küll segaseks asja. No, ma ei teanud küll mingi suksest mälust. See näitab, et ma ei ole arutult ostnud viimased ajal endale. Sandy... DDR3L works on Sandy Bridge, Ivy Bridge. Okei. Okei, tal on väiksem volt kui tavalisel DDR3L. Okay, lower voltages mean less heat and will increase the life of your module. Tundub, et ikkagi mingit vahet ei ole. Kurraad! Ajate mul ka siin juba sassi kõik asjad. Nii. Ei tohiks mingit probleemi olla, kui tavaliselt DDR3 sinna sisse topid. Kui ta ikkagi ütleb, et DDR3-ga on, siis ta ei ütle, et see DDR3L on, eks ole. Kui me siin neid emalaate välisime, eks ole 1151 on ja vaatame kohe, et DDR3 tavaline ehk siis mitte mingisugust L-versiooni või midagi suukas, ma ei ole kulagi kuulnud suksest mälust mitte midagi DDR3, tavaline DDR3 ilmselt L on, jah see L oli vist see, kurat kas see L oli see mingi low tähendus, mingi, noh kas low see kuradi voltses või low profile või mingi siukest, et oleks hästi pisikene siukene aga jah võtab vähem volti anyway võime edasi kus meil siin poolel jäi nii, 1150 ema plaat on ju, okei okay. Kell on juba 4 saanud no. Kell on juba 4 Tanel, MSI emaplaatide pesal on nüüd alumiinium, mis vastu pidavam. Nagu ennem ei oleks mälu pesa vastu pidanud. What? Nii. Aga vaatame siis. Hind on tõusnud siin, kus sulle. Ennem võis siin 33 euro eest ikka saadaval. Kõige kallim siin ka. Okei, aga võtame siis, vaatame. Mis me võiks võtta? Ilmselt võtame kõige odavama. Või siis mingi MSI süüks või? Või on mõtet mingisugune gaming võtta või? Ei olegi isegi gaming võtta. What the fuck? Okei, vaatame korra. Ma tean, et MSI plaadid on head. Vaatame, võtame, mis seda MSI-t siin teevad. MSI, baby, please.
Gaming on mul endal, gaming P43. Vaat, see on nii suur rahavahe, et see ei ole, nagu see ei tasu ära, see on tavaline emavlaat, näe. Tavaline emavlaat. Nüüd, et paneme ikka siia mingisugus mõistliku plaadi sisse. Ja võtame, mis me võtaks siit, kes gigabaiti või? Asus või mingi MSI, mingi odav MSI 41 eurine. Head väikse pildid on siia pandud. Kõik vajalik olemas, eks ole? Mida rohkem tahta? Nii, paneme siis selle emablaadi. MSI 1150. Kas me teeme siis mingisuguse kalma versiooni ka või? Teeme siis, nii, paneme selle siis odavamaks versiooniks, eks ole? Kui raha vähe on, siis võtate selle 41,49. Nii. Ja anname selle lingi. Nii, ja selle nimeks on siis see siin. Niimoodi, ja siis paneme ema ei, üks on ju, mille hind saab olema ilmselt mingi sajakanti. Ja võtame siis mingisuse MSI plaadi, MSI Gaming otsaselt. Vaatame, kus need on. Mingi saja ligidel on, seal ma teen. Nii, Gaming. Nii, 43 ei ole vaja, järgmisele leele. Kui juba osta mingi gaming plaat, siis võiks ta mingisugune M3 või M5 olla näiteks. Kurk, kas see M5 ei ole enam vaja? No kuulge, M5. Oh, what? Mis ta ei olnud selle nimega vaja? Gaming 3 on ju... Issand, kui kalliks need plaadid lähevad. Kas see on... No, ma ei mõista. Okei. Okei, siis Gaming M3, no. Oota. Miks ta mul soketi ära on võtnud siit? Üks, üks, viis, null, nii. Okei, nii. 58. See on see G43 on ju. Nii. Gaming 3 plaat on ju. Selle ilmselt võtamegi. Kui raha palju on. G43. Okei, okay. Gaming 6 on siin, on ju, nüüd lähevad rõvedalt kalliks. Gaming 5, ei ole vaja, nii, Gaming 3 siis tavaline, mitte nii päris tavaline, aga kelle raha on, see võib osta endale. MSI, nii, on selle siis ka siia kuskile, aps, nii, ja selle hinnaks siis on meil palju, 180-90. Nii, nüüd läheb vist kergemaks meile nagu lihtsamalt ja kiiremini. Need olid kõige suuremad nagu asjad, mida on vaja eraldi välja tuua niimoodi. Nüüd DDR-id on vist veel. Võtame mälutse sette või võtame videokaardi või mis me teeme? Jätame videokaardi viimaseks või? Gaming 3 ära võtta. Miks ma ei või võtta? Why you do this? Miks ma ei või võtta? Miks? Mul on endal Gaming 7 vist või? Oli või? Mul on seda MSI... Vaad, ma ei mäleta, mis mul on. Mingi Gaming 7 peaks olema mul või Gaming 5. Sõbral oli sellega, olid tal mängudes lag spike'id ja jamad. Jah, ja see kindlasti tuleb sellest emablaadist on ju. Are you kidding me? See emablaat on väga norm. Viimaseks videokaart, jah? Jätame viimaseks. Nii, võtame siis DDR mälud. Nii, arvuti komponendid. Ja võtame siis välja mälud. Nii. Ja mälu on siis meil vaja...
16 giga on ju, aga me võtame lihtsalt niimoodi, võtame siis DDR4-sed lahti lihtsalt. Nii. Ja vaadake siis kindlasti, et läpakamelu ei osta, aga läpakamelu on siuke hästi pisikene. Tavaarvutimelud on siuke pikad ilusad. Pikad ja ilusad. Ehk siis läpparitel on soo dim, tavaliste läpp, arvutite oma on dim lihtsalt. Nii, kas tõesti saab nii odavalt teedel nelja mäluse või? Nelja gigaseid. Ausalt öeldes mingit vahet firmal või midagi ei ole teil, kui te mängimiseks võtate, lihtsalt, mis vahet seal on, kui te võtate nii palju raakukku. No kurat, tegelikult kui on mingi 4 euro ja saate suks heat spreaderiga on ju. Siis võibolla võib panna seda 4 euro sinna. Ärme liiga palju ka koonerda. Vahest on lihtsalt mingisugune vaata leiata, jumal okei on, teete kõige odavamate juppide järgi lihtsalt, ärge midagi muud, lihtsalt kõige odavam, aga vahest on niimoodi, et mingi 5 eurot kallim on nagu lihtsalt kordades mõistlikum nagu asi olemas. Et noh, vahest ei tapa see 5 euri või midagi sellest ära, aga noh, ma ütlen, et kui kokku võtata need kõik juppid, siis tuleb jälle mingi 50 euri ekstra, eks ole, see on ka raha. Aga ma arvan, et see on selline raha, mida, mis ei tapa ära. Nii, Fury Black Series, siin on veel mingisugune Value Select Corsari poolt, ma arvan, et ma Value Selecti peale seda, aga see on veel igast valikud, ise vaadake, millised tahate, nagu välimuse järgi ja megahertsede järgi, ja, aga noh, kuna kõik on see sama megahertsega, siis mingid suurt vahet ei ole, pluss siin isegi need kõige kallion, no, mängudes mälu juurde kiirust annab väga vähe, mingi mõned FPS-id ainult. Aga mõelge seda, et ostate mingi 500 eurose mälu ja saate 50 fps mängus juurde või 20 fps või 15 5 kuni 10 on veel isegi mõeldav, et võib olla äkki, võib olla. Nii, aga võtame siis, paneme siis selle kirja lukku. Kingston DDR4 HyperX Fury Black Series. Nii, mälu V1 siis. Ja selle jätame siis odavale arvutile ka nagu sisse, või noh sellele keskmisele hinnale, et siin et kui te valisite DDR4 plate, eks ole siis mõlemale võite selle sama mälu panna, sest ta näeb viisaks välja kiire HyperX, eks ole, DDR4 Kingston väga korralike kvaliteetne nii 23-43 siis, jah. Nii, ja siis on meil vaja DDR3 mälu, mälu V2, DDR3, võtame siis siit lahti DDR3, nii, ja mis meil siin on, ois, aga oot, ma panin mälu 4 giga siia sisse, see ma muustasin ära juba, see on 4 gigabaiti erinud, ehk siis me võtaksime ilmselt, ja seal oli kaks pesa ainult selle lemaplaadil, vaid sellega
Okei, paneme siis selle Crucial, mis minul on. MX200. Nii. Üks siis kõige parem valik, eks ole, siis saab olema teil see. Issan jumal, ma võtsin mingi reklaami peale. Nii. Kõva ketas SSD. V1. Nii. Opsti. Ja paneme siis selle hinnaks. Palju siin on? 177,50. Niimoodi. Okei, okay, see jääb siis põhivalikuks. Teine on veel, et alati kui te ostate arvuti SSD-ga, siis võiks olla tavaketas ka juures. Eks siis ma lisan nüüd tavaketas ja ainu, aga kui ei ole raha, et SSD-ed osta ainu, siis saab kohe selle tavakõva kettasid võtta endale põhijalutesse. Nii et maneme see kõva kettas HDD V2 ainu. Selle võite lihtsalt juurde lisada ka, et saate enamus parimad mänge sinna. Noh, parimad mängud tähendab lähevad siia 500 ainu, mis on teie Windows ainu. Ja siis mingisugused, mida võibolla nii heaks ei nimeta, paate tavakettale või kõik igast filmide värgidele. Miks sa 10 euri kallim SSD võtad, kui see Samsungi 850 Evo on ju parem ja odavam? Ma ei tea, ma usaldan seda MX200 võibolla rohkem või? Crucial, mälude firma. Crucial, MX200. Samsung, ma ei tea. Noh, kes iganes tahab, võib selle Samsungi ka võtta, see ei lähe valesti, ütleme niimoodi. See kiiruse vahe on, noh, siin, no, 10 megabaiti ainult, ilmselt, 500, võtta palju seal. Palju selle Samsungil on siis? 540-520 on ju. Ja sellel oli... Sellel on 555 ja 500. Noh. Suht samad põhimõtteliselt. Nii, ja see on vist õhukene versioon ka või? Mingi eriti õhukene või ei ole või? Ma ei tea ka. Kas see tavaline oli natukene laiem või? No ma ei tea, vahetele. Ja see on... Oota, ei, oi, vabandust. See on üldse mingi M2, eks ole. Sellest oli jõtsin nüüd. Jah. Noh, 540-520, noh. Põhimõtteliselt sama nagu. Aga see on Crucial siin, Crucial! Kõvasti parem. Ei ole mingi teleka firma, noh. Samsungi tarkvara ja garantii on oluliselt paremad. No, ma ei ütleks nii. Nagu, kuidas sa seda... Sa lähed ikkagi selle kõva kettagi ju sinna esindusse, kus sa selle ostsid, mitte mingi Samsungi juurde. Ja vaevalt midagi juhtub üldse sellega. Millest võib sõltuda arvuti olematu ootamatu restart või shutdown? Samuti arvuti ei lähe mõned kord tööle või peab mõnda aega ootama. Üle kuumenemine ilmselt äkki. Vaata, kui kuumaks on protsessor läheb. Äkki on mingi tolmu puhastast või midagi. Nii. Okei, okay, nii. Võtame tavalise kõva kätte ka siis. Ja muidugi siin saab võtta ju selle 256 gigase, eks ole. Või 250 või mingi suks on. Kiirest näitan siin videos vähemalt läbi siis teile. Mis siin on? Noh, Crucial PX100 on ju. Aga ma raitan nii alb sellel, et parem tasub natukene raha juurde panna ja võtta siis see MX200. Palju see linna vahe on siin? 89, issand jumal, nagu no brainer oleks lihtsalt see võtta. Igal juhul jah, põhimõtteliselt kui ei ole raha selle 512, paneme siis, ah kurat, võtaks, no paneme selle V2 siia ka. 256 giga on enam kui kõlgude Windowsil lihtsalt sinna peale panete ja võibolla mahub isegi üks kõige parem mäng veel peale, näiteks mingi GTA 5 või nägi. Aga hind on ju kurat poole odavam peaga, et siis peab ikka, no 96,34 ja 96,34 eurot. Nii. Ja selle nimi on siis põhimõtteliselt sama kui 256 või 250. Nii. Okei. Okay. Ja paneme jätame sellega siis SSD-ks on ja. Nii ja siis kõva ketas HDD V3. Nii.
ja lähme nüüd siis tavakõvakettest juurde. Ehk siis, mis meil vaja siin valida on? Kus ma nüüd tavaliselt kõvaketta teen? Võtame selle lahti kõesti. Arvuti komponentid. Kõvaketad, eraldi. Eraldi kategooria neil siin. Nii. Ja mis me paneme siis ühe terase näiteks? Ma arvan, ei ole nagu mõtet eriti rohkem sinna toppida, kui just mingi eriti hea hinnaga pole kaedel vastu. Vaatame. Kus see 2 terabaiti algab siin? 71 eurot. Ei ole siis mõtet, jah. Ja siit ma soovitaksin, vaatame kohe siin, Western Digital ilmselt, jah. Aga Black võiks olla, Blackid on kuradi head. Kuradi kallid ka. Minul endal isiklikult on need Blackid. Aga ei ole mingit erilist probleemiga odavamatel. Blue, arvan, et see Blue sobib väga ilusti. 6 eurot kallim kui kõige odavam mingisugune 5400 RPM. Ikka alati vaadake, et RPM oleks 7200. Siis saate viisaka kõvakette. Barracuda on ka väga hea valik tegelikult. Aga paneme selle Western Digitalisid. Niimoodi siis. Nii. Hind on sellel siis... palju. Palju on selle hind. Skolko etta 50-90 50-90 eurodes. Nii. Tavakõvakettes ka, et soovitaksin mõlemad osta siis, jah. Tavakõvakettes siis SSD, eks ole. Nii, kõvakette tulemas. Mis meil veel puudu on, no? Mis meil on puudu? Tanel, Arturas saab hetkel 480 Kingston SSD, mille Norwich speedid 124-ga. Bang for buck. Mis see Norwich speedid on? 400 midagi ilmselt või? No, ma ei tea. No, ma paneks isiklikult isegi juurde ja võtaks ikka Crucially. Nii. Vaata, ma mõtlen nüüd. Meil on... Okei, okay, mõtleme peas läbi. Meil on Prose olemas, emablat olemas, mälu olemas, kõvaketas olemas. Mis meil veel oleks siis vaja? Paneme siis toitebloki. Võtame toiteblokid. Nii, oota, vaatame siit ka läbi. Nii. On jahutid, on jahutid. Me ei pane sinna, kuna me jahutid on olemas. Ja klaatuuri, kõvakettad, kõlarid, mälu, tasessorid, skänner, toiteallikad, videokaardid, webikaamerad. Aga põhimõtteliselt ongi veel ainult toiteblokk, korpus ja videokaart on ju. Ja DVD, ROMi või kirute laenate või paete mälupulgalt Windowsi peale. Vaat nii, ei kuluta raha selle peale. Ja võtame siis toiteblokki, mis võiks olla mingi... Noh, kuna see on tonnine arvute, on ja võiks olla mingi viisakas, mingi at least 600 watti. Aga, kuidas ma seda otsin nüüd? Kas me hakkame niimoodi vaatama siit või? Et rohkem valikud või lihtsalt võtame siit vaata kõiki. Paneme siit valikusse, võtame 600, 620, 650, 700, 850, 900 käe. Nii, mis meil on siis? Fire. Toiteblokil ma soovitan võtta mingi toiteblokk, mis oleks kvaliteetne. Samas ei ole mingi tullu osta kõige odavam, eks ole. Mingi kasvõi see siit, eks ole, säästata päris kõvasti raha. No, mis mind tavaliselt ärib on see, et nii lärmakad mingisugune. Ja, noh. Ma ei tea, no otseselt ei ole mingit vahet, no, kas on kõige odavam või kõige kallim, nagu mingit, sa ei tunne seda vahet, nagu arvutil lähevad jupid nii või naa katki, sest tavaliselt ei ole süüdi toitublokk. Ja no, võtaks näiteks X-Silence omas, et võtame selle üheks valikuks, et mis veel veel siin on. No, võiks viisakas enam vähem välja näha, eks ole. Mingi X-Silence Performance siin, Lepa on siin. Shift-Tech, sõike no-brainer, madalab olne. Arvakuulid,
Ma mõtlen, mida soovituseks oleks, soovitus on jah mingi kordasairi oma võttega, ne? Tast maksab kaks korda rohkem, ne? Näiteks kui võrdled kõige odavamaga, kui sa seda arvutesse paned ja hakkad mängima, sa ei tunne seda mingit vahet ja see peab sama palju vastu. Kui sureb ära, vastad uue, ne? Sureb ära, sul on garantii, ne? Võtame selle kordasairi siit, et Fortran on väga hea tegelikult. Aga ma arvan, et meil on veel seal mingis... Paneme, Big Wyatt on tegelikult päris normaalne. Hästi vaikselt peaksid olema. Ma arvan, et võibolla isegi paneme Big Wyatt siia sisse. Vaata, mis on veel on. Toite blokk ei ole küll koht, kus koonerdada. Vai? Inimestel on mingisugune vale arusaam toite blokkidest. Seasonic üli hea, aga kurat kallis või? Seasonic on üks parimaid toiteblokki tootajad üldse. Invin päris hea, modulaarne. Ja Enermax on kõige kvaliteetsem, mis mul endal arvutes on. Kuradi, noh, ei tea, noh, 650 watti, noh, karab küll tegelikult. Vaata, ma võtame mingi 600 välja. Võtame 700 minimumiks. Vaata, mis me siit leiame. Zalmani oma siin. Mingi Invin, mingi. Enermax. No see võib isegi käiku minna. 700 watti ma arvan, et oleks mõistlik tegelikult. Invin 800. Fuck it, läheb see. See läheb käiku küll. Vaatame, kas selle Googlist leiab mingi review ka sellele, vaatame, kui hea, mis hinne antud on. Tweakdown on review, nüüd 27 pluss. Tundub väga korralik olema. Test of final thoughts. Taking a look at the Invin Commander 3, 800 watt power supply on paper, it sounds like a very solid power supply all the way around. It is cheap, efficient and offers up plenty of power for just about anything that has less than 3 video cards installed. Things didn't prove to be as promising as we had hoped once we cracked open the power supply and found a bunch of the output capacitors on the inside. Once we started testing, our voltages plummeted just like the guy falling off the end of the mountain of the cliffhanger game from the Price is Right. While everything was within specification, these results are the worst that we have seen in quite a while. The voltage regulation, while a bit rough, isn't nearly as scary as the DC output quality that spiked up to 70 milliwatts on the final test. Goes out to show using Chinese and Taiwanese manufactured capacitor almost never pays off. One must also consider that the power supply isn't intended for enthusiasts to demand the most out of their power supplies, but the person who needs a bit more power at a reasonable price. Und jetzt ein neuer DJ für euch on air. Okei, okay, no 27% on ikkagi päris kuramuse hea hind. Hinnang sellele toiteblokkile. Ma arvan, et topime ikkagi selle Invinni sinna sisse. 80 plus gold certified, eks ole. Vaatame, kas on veel see midagi. Lepad on, peaksid olema täitsa okeid.
kuradi rovedalt kalliks lähevad lihtsalt need toitulokid, ma ei tea. Võtame selle in-vinni ikka ja sest ära. Mis siin ikka? Väga viisakas peaks olema. Väga viisakas. Ise endal ostaks küll selle. Nii. Okei. Paneme siis toiteblokk. Paneme siis V1 on ju. Paneme V1 selle on ju. Hind. On selle 79,50. Nii, ja siis paneme V8, paneme mingisuguse 600 võttise. Toite lock V2. Et kus mingisuguse odava, mis siin oli meil, X-Silence, eks ole? Panemegi selle X-Silence oma mingi, ma arvan. Peaks hea vaikne olema. Chief Tech, no. Ma ei tea, 600 võtti, 700 võtti, palju see Chief Tech oli? 47 eurot ja see on 33 eurot. Ma arvan, et Corsair veel 58 eurot. Ma arvan, et võtame selle X-Silence. Paneme selle nagu budget sukkene. Ta peaks täitsa okei blokk olema. X-Silence 600 watti. Ja Incode 32. Nii. Oh my god. Näete, kui kuradi kaua võtab mingi arvuti koostamine aegri. Ei ole lihtnud veel. Jumas, võimalik sul koostada mulle 450 arvuti low-medium mängudeks, korpus pole vaja. Ilmselt, aga mingit päris tasuta niimoodi koostama lihtsalt ei hakka, see võtab nii tohutult aega. Kui järgil väga soovi, siis võib saata e-maili mulle movieaboard.hotmail.com ja siis arvutab suhtab edasi. Ta vaatab PSU-d välimuse järgi. Enam vähem niimoodi, ütleme nii, aga noh, muidugi ka tootja järgi, kes on tootja. Kui tootja on mingisugune tuntud ja võrdlemise kvaliteetne firma, siis ma muidugi valin selle. Plus nad veel mõtlevad peaga selle peale, mingi see on välimuselt välja näeks, eks ole. Ei lähe nagu kalliks, nagu mingis on natuke ilusam korpus peale toppida. Ja muidugi tavaliselt need, millel mingisugune välimus absoluutselt pole, on mingi, no, mingid mega odavad juustud, eks ole. 33 eurine toite, kes tonni selle arvutile, et oled ära aja. Ma arvan, et sa ise võiksid mitte ära ajada midagi. See on jummalok. Ma ei mõista nagu, mis kuradi arvamusel inimesed on, et mingid asjad ei odavad olla, kui arvutid koostatakse. Et siis kui arvuti on ilgelt kallis, siis peab olema ilgelt kallis kuradi toiteblokk ja või mis iganes, eks ole jupid. See näitab, kui vähe inimesed teavad nagu reaalselt arvuti koostamisest midagi. Viie kuni 10 euri eest ma ka ei viitsiks sellest asja arvuti koostada, ausalt, nagu. Palun väga võite HV lahti võtta ja kõik ise kokku toppida. See võtab lihtsalt nii palju aega. No, ma olen peaaegu 2 tundi varsti ja siin lihtsalt erinevaid versioone, eks ole. Siis on ka koostud kellegile, oh, ma ei tea, et paneks ikka jõudu juurde, valiks seda ja valiks seda ja valiks toda ja nii edasi. Ja. Aga okei, okay, nii, meil on siis toitublokki valikud tehtud, on ju, ja võiks korpuse juurde asuda. Korpus totaalselt nagu ise veaks arvate välimuse järgi. Ja just vaadake lihtsalt, et videokaart on ilusti ära mahub. Tavaliselt kui videokaart isegi ära ei mahu, on ju sinna kuidagi, siis saab lõigata mingi tangidega mingi jupi välja sealt, eks ole. Ma olete säästnud mingi rõvedalt raha. Eriti on see siis, kui ta on mingi ilge budget nagu. Aga tavaliselt kui mingi on keskmine arvutus teete, siis ei ole nagu suurusega probleemi. Kus need korpused on siin? Nii, okei, okay. Ja mis me siis võtame? Mis me siis valime siit? Hakkame siis niimoodi pihta või? No jah, tundub nii. Ja põhimõtteliselt esimesed valikud kohe võivad täiesti sobida siin. 12 euro eest. No, kuradi 12 euro eest saate mingi Spire PC case. Milleks panna mingi 100 eurot alla, kui te võiksite selle 100 eurot videokaardi alla näiteks panna? Kumb on teil nagu endal, mõelge ise nagu. Sõber toob küll on ju, oh näitab mulle GTA 5.
Ei, ma näitan sulle oma korpust, näe. GT5 ei läinud tööle, sest et raha oli korpuse alla vaja panna. Nii, ma vaatan kõrra, mis see... Okei, okay, siukane, jah. Mis kui ta seest on? Vaa, mulle meeldivad pisikesed pildid. Kellegil suurendusluup on või? Okei, okay, siin on midagi mõistlikum juba. Okei, okay, siis me näeme, et siia läheb. Jah, ma laatan nii umbes... Noh, et kui mingi probleemi on, eks ole videokaardiga vaata, et liiga pikk videokaard, siis tangidega siit naks ja siis kas väänata või siis lõikata ilusti mingi lõikuri kui välja selle, eks ole. Kogumoos, kõva kettad võite siia alla poole panna. Nii. Kõik on lahendatav. Alati saab raha kokku hoida. Paneme selle mingi, panemegi selle kõige odavama junni, mis siin on. Paneme selle valikusse ka. Nii. Mina näiteks enda esimese arvuti ostsin üldse ilma korpuseta. Milleks üldse raha sinna panna? Panna seda raha kõik hoopis endal videokaardi üle. Oi, Terminats ka siin. Hommikud sulle. Kus üles see päevaleht käis mingi intervjuud tegema, siis ma... Siis see vend oli nagu nii nagu kurb, et ta ei teanud üldse neid YouTuberi, kes Eestis on. Ma soovitasin sind ja veel paar teist inimest, nagu kellega veel juttu rääkida äkki. Ma ei tea, äkki võtavad siis ühendust millegi. Et kes on mingi sellised, noh, natukene aktiivsemad ja eesti keeles teevad ja YouTube'i videoid. Keegi korpus tahab kaks tükki anda koos sisuga. Martin teeb siin giveaway'd, ma vaatan. Nii, okei, ootad, ma panin selle siia, nii, muidugi ma panin selle, nii, paneme siis Spire, nii, fuck, Spire, nii, ja selle hinnaks on, issad, ma ei taha näha, see on liiga jube, oh my god, 12 euri Founderis, oh my god, issad, ma arvan, et puudust tuleb rahast või, puudust, korpus, paneme V2 selleks, nii, ja me teeme korpus V1, mis peaks, võrdleme see ilus olema, mahukase värki, särki, siid jussi sinna panna, okei, okay, nii vaatame siis, ma arvan, et mingisuguse kuidas siis võib vaadata juba pigem nende tootetest midagi siin, keda me tahame üldse näha siin, Peak Wattit tahaks näha, on ju, võibolla Chief Techi, Cooler Master Stormi võibolla mis on veel, Cooler Master kaks Cooler Master, nahe Corsair võiks näha. Kurrat, siin on nii rõvedalt palju neid, kurrat. No jummel küll, no siis hakkame ikkagi võtame kõik ära siit, näe. Läheme lihtsalt hinna järgi. Läheme hinna järgi ja võtame siis juba kolmanda lehejäki siit lahti. Skipime natukene siin. Nii, alustame mingi 30 umbes. No näete, Aero Cool 30 eest on päris hea. Vaatame korra. Aero Cool Advanced Black. Googeldame seda või? No väeta, see on juba päris viisakas seest. Eest ka. Nii eest kui seest, väga viisakas. Paneme selle ka valikusse endale. Paneme selle ka. Aero Cooli. See on nagu, üks on super cheap, üks on nagu medium cheap ja siis üks on kallis. Nii, Aero Cool. Paneme siis hind sellel 30-34. Nii. Okei, okay, paneme nii korpus V2. Nii. Okei, okay, siis. See on paneme 3. Nii. Ja valime siis nüüd välja lõpliku korpuse, mis võiks olla, kui nagu erilist probleemi rahaga pole. Ja see võiks mingi, näeme siis välja skipime siin. Ma ütlen, nii palju valikuid, te leiate siit nagu super laheda korpus endale raudselt. Ei kahtlegi selles. Aga siis võiks mingisugune, mis nüüd Predator näeb päris kina välja. Tael ma saab, aga kas anti... Mis asja? Anti AMD.
ja Intel veab GTA välja. Radeon 770 ja i3 tööle läheb kindlasti, ma ei tea kui hästi ta võib välja vedada, ma usun täitsa viisakalt isegi mingi low peal. Nii Invinimi korpus on Zalman, see on mingi suuna huvitav. Ma ütlen, see on täielik teie enda ja kuidas teile endal maitse on, eks ole. Vaata, mis siin veel huvitavad. Et jää palju siin räägid, et oo, et võtke mingisugune, kus oleks hea läbi puhumine ja nedasi, et noh, kes siin teeb neid korpuseid, kuradi see, noh, keda soovitatakse kogu aeg siin. Cooler Masterit, eks ole. Noh, nii ja naa, ütleks niimoodi, et mingit erilist vahet ei ole, et korpus on korpus kinnine ja ma ausalt öeldes ei tahakski nii palju neid venti sinna sisse. Paad arvata tööle, nagu mingi lennuk tahaks lõhku tõusta. Ma parem lüütan need välja ja üks-kaks venti sisse ja rohkem pole vaja. Aga ta midagi nii väga sul efektiivsemaks seal sees tee. Midagi ikka, aga versus ükse keskmise hinnaklassi juures kõige kallimad siis. Lihtsalt rohkem kohti, eks ole kõva ketastel ja rohkem ruumi võibolla sees, mingi sõukest tema. Issand jumal, mis asjad siin on. Tegelikult mul endal oleks mingi pisikest, mul oleks hästi vaja mingi hästi pisikest ünni, et saaks ilusti endal siia kuskil riuli vahele selle striimi arvuti panna, mingi sõukest asja umbes. Aga nendel on alati mingi spets toiteblokkide värgid, mis mulle ei meeldi. Siis peab ikka custom ehitama mingisuguse. Kurat, ma jäängi sinna otsima kutid. See on jälle mingi huvitav. Ära kuul mingisugune. Me oleme juba päris kalliks, noh. Ma arvan, et ei ole mõtet, ma arvan, jätamegi selle, mis seal V2 mul soovitus oli teile. Kui keegi tahab midagi erilisemat, siis ise otsige nagu. Sest linnad lähevad rüvedeks nagu. Mängi sõukene, eks ole. No, näeb päris huvitav välja. Aknaga ilus sõukene. Kurat, vaat seda ma ei saa aru, miks on kurade akna peale mingi auk vaja teha ja mingi propeller sinna toppida. Mis kuradi vahe, okei, hea külm õhk tuleb kohe sisse siit otsa, aga noh, ma eelistaks ikka ilusalt lihtsalt, ilusalt klaasi siis ette siia, ette vent, mis imeb sisse õhku, taha vent, mis puhub välja õhku, kogu maas. Ja siis on veel toiteblokk, mis kurad imeb ja puhub. Aga selle läheb toiteblokk siia alla, mis siis ta imeb siit alt õhu ja siis lükkab kohe siia taha. Oh jah. Nii. Okei. Ma arvan, et kas me lisame selle siia? 57 euri. Ärme hakka lisama. Ise teate, millises korpus osta ausalt. Nagu. Ei ole vaja nagu kallimaks minna. Jätame, sest lihtsalt siia V1 ja V2. Ainuke asi, mis hoidke meelestes, et videokaart mahuks ära on ja kui ei mahu, siis võtke tangid appi ja lõigake enda korpus natuke. Kes sa sinna sisse ikka vaatab? Kui isegi kui kuradi aknaga on, siis ei näe vahest lõike teemad. Nii, aga okei. Kas meil tõesti on kõik asjad tehtud vaja? Kas meil on ainult videokaart vaja panna sisse vaja? Kas meil on ainult videokaart vaja lisada vaja? Olen ma midagi unustanud või? Meil on prose, emaplaat, mälu, kõvaketas, toiteblokk, korpus. Odavamad on pehmest alumiiniumist purgid, mis lihtsalt ei hoia oma välimust. What sa ajad? Mida sa ajad? Keermed kuluvad ära ja värv kipub koorma pikem aja peale. Lihtsam osta üks kallim ja korralikum. Kui edasi oma masinat sisse ehitad, kui iga pildiga uut mis asja sa ajad? Kui kuskil õues hoiad seda korpust, et sul mingi värv maadlad värki. What nagu?
ei ole siin midagi. No hea mingi kuradi pehme korpus võib olla, eks ole, aga sa paned ühe korra selle arvuti sinna sisse ja rohkem seda sa ei vaata ju. Kui sa teed nii väga imetleda tahad, siis osta mingi 30 euro kandis, seal leiab päris ilusele korpus, eks ole, nendel on juba sisu siukene ka tugevam, eks ole, aga see mingit tähtsust ei ole, mingit tähtsust ei ole. Nii, okei, kutid, tavai, videokaard jääks siis. Ja ma võibolla siis teen väikese pausi, sest et mul tõesti, out of the blue, ema tuli siia ja läheb mingi 600 päeva tagasi, ma tahaks taga natuke veel juttu ajada. Ma loodan, et ei pahanda, et ma võibolla lõpetan selle asja täna siin varem ära, kui oleks pidanud. Ja ma arvasin, et ma jõuan rohkem nagu teha siin, aga see arvuti koostamine võtab lihtsalt nii kuradi palju aega. Nii kuradi palju aega. Palju mu Silverstone Raven maksis? 100 euri vist oli või? Ja ma ei jõunud võibolla nii palju teie küsimustele vastata kui võiks, aga see on täna on see esimene stream siukene, kui ma tegin. Anke teada nagu kuidas meeldis eriti, kui ma selle laen sinna YouTube ülesse täpselt. See stream peaks minema üks ühele ülesse lihtsalt niimoodi. Eks siis anke teada seal ka nagu visake like ja kommentaar, et kas tahate järgmist siuke streami ka veel näha ja võibolla siis rohkem nagu, et inimesed teaksid, et mingi laupäeval või mingi noh, mingi päeval on, eks ole, siukene arvuti koostamise ja IT tund Taneliga, eks ole, et siis saab küsida enda mingisugust küsimust, mingi arvutilast küsimust, et jah, aga videokaart siis, vau, wow, mis see küll olla võiks, oota, vaatame nüüd alati, mida mina teen enne videokaardi valimist, oota, võtame see, et kus see videokaardid on, videokaardid siin on, 911, oh fuck, 9-11, okei. Okei, alati mida mina teen, võtan kõik need arvuti juppid, mis on pandud ja kalkuleerin hinna kokku. Võtame kalk, kirjutame see start menüüsse, calculator, nii. Okei, paneme siis V1 järgi kõik kokku või. Nii, 372,08 plus 93 plus 108,90 plus 44,40 siis plus 177,50 plus 79,50 ja siis plus 30,34 905 eurot! Sa juba lähed või? No jah, ma kohe lõpetan siin. Okei, okay, ma kiin korraks seda. No täitsa lõpp, no. Juba pidi lahku, no täiesti lõpp. No, ei saanudki midagi, mul korra ütlesin tere ja praegu ja head aegu kohe, sest ma pidin teile siin streamima. Well, that sucked. Aga okei, okay, lõpetame selle arvuti koostamise ära siis. See oli küll natuke praegu väga jamasti. Väga vihase näoga oli. Päästa küll. Ta või ise ka muidugi ootamatult ütles, et ta täna tuleb mingi korraks. Ilmselt ta tahtis natuke rohkem aega veeta minuga, aga mina võitsin enda aega teiega.
Okei, okay, mis on ikka. Nii. Nagu näete, siis meil videokaardi jaoks pole raha enam. See on kui võtta kõige paremad asjad. Aga tuhande euro arvet, eks ole mingi sott võib sealt umbes üle minna enne midagi siukest. Et kui te valite kõige paremad jupid, vaata. Ehk sellepärast ma võtsingi valikusse teisi juppe ka, et see jääks ikkagi sinna tonni juurde pigem ka. Ja et see oleks võrdlemise sama kiirusega. Nii, ja paneme siis nii, et paneme siia kõik, paneme siia alla, paneme nii, teeme siia väikse vahepausi ja niimoodi. Ja paneme siis, kurat, võtaks, ma näen valesti nii. Nii, V1 hind hetkel, paneme siia kirja siis 905,72 eurot. Paneme siis V2 hind hetkel. Nii, võtame nüüd kokku V2. Nii. Võtame, mis on siis 255,68 plus 334, et ma valisin mõlemad soketid. Nii. Plus, fuck, kaveran, nii, mis meil oli see nüüd, 255,068, nii, plus 73,2 on ja, oota, kas ma lisasin sel, persse, ma loodan, et ma, fuck, ma võibolla tegin midagi valesti. Ma kontrollin üle, võibolla lisasin ka... Kurat, see on nii kirju teksin lihtsalt praegu. Tavaliselt ma teen seda Wordis. Ma ei tea, miks ma Wordis ei teinud. See on nagu natuke aru saada. Nii, okei, okay, emablaad pandud on ja vaatame nii. Paneme siis mälu. Plus 44, mis kord 44. Plus 23,43. Ja võtame siis SSD ära. Ei, võtame see teise SSD on ja... 96,34 plus 3,52 ja plus 12,63 võrdub. What the fuck, kas ma nii odava hinna nüüd sain? See ei ole normaalne, midagi tegi valestud. 495,52, ma vahin vist midagi väga mõõdasin praegu. Ma teen kontrolli, check. Check it out, 12,63 on ju, nii, siis toot meil toitulok plus 33,52, nii, paneme siia, nii, siis meil vaja kõva ketast on ju, tavalist, plus 50,90, plus, eata, eks võin palla selle kõva ketta selle, kurd, SSD 90, oh fuck küll, no, putka küll, no. Nene algustele austan. Oh my god, no. Sorry. Nii, 12,63 plus 33,52 plus 96,34 plus 23,43 plus 41,49. Nii. Ei oota, mis asja ma tegin jälle? Ma võtsin fuck jälle selle vale ema vladina. Oh my fucking god, raisk. Okei, palju ma juurde peame siia? 41,49. Ei oota, ma teen niimoodi parem. Oota, ma lautan lihtsalt siit maha selle kurat. 41,49 plus see ei ole normaalne, kuidagi liiga väiksed hinnad on mul siin, ma ei saa mu kalkulaator vajetab plus 73,92 on ju, nii ja siis plus 255,68 Vedagi esimese arvutega panin mingi segaseks.
200 euro ortoja. Oot. Niin, okei, siis se teemme selle vee yhä hinna uuesti. Sellega läks midagi küll raudselt mätasse. Niin. Või siis mitte. Oota. Jää. Ma ei tea, kurat, nii. Kurat, 0 plus 0. Nii, 372,8 plus 93. Nii. Plus 44. Kus see nüüd läks? Miks ta mul siia läks nüüd? 44,40. Nii. Plus 177,50. Plus 79,50. Plus 30,34. Võrdub 796 hoopis, jah. Ma ei mingi kaks prosesin ennem vist. Oma 22 eurot, nii. No täiesti lõpku suur vahe tegelikult on siin. Üks see sama arvuti, lihtsalt mingi ühel on mingi natukene paremad asjad võibolla või? Nii, kõik juba pakuvad, mis videokaarti me sinna topin, jah. Sul polegi telku 4K-ga, ei ole jah, ma nii pea ei osta seda. Kui teleritesse tuleb õige 4K 60 frame sekundis, 60 hertz või vähemalt tähendab rohkem kui 30, siis ma ilmselt võibolla mõtlen seda peale. Aga jah, siukene hinna vahe siis või. Eks siin saate veel valida näiteks, et võibolla siis mitte võtta seda, eks ole. Siit hoiate juba 100 eurot kokku, kui võtate avalise kõva kettegi, eks ole. Aga noh, jätame hetkel niimoodi nagu on. Aga täiesti lõpp, kui odavalt saab V2. Eks siis... Teised valikud, ehk siis see 6600, eks ole, tegelikult prose võite ju panna, kui me paneme prose parem, on ju, läheb ainult mingi 120 euri veel juurde sinna. Noh, ei ole mingi nii suur, ei tapa ära, eks ole. Ja kus me veel siis kokku hoitseme siin? Evavladilt 20 euri, on ju, mälul 20 euri. Kõva kettult hoitseme mingi 120 euri. Toiteblokilt 35 euri midagi kuus. Siin ka veel 16 euri. No ikka tuleb, jah. 300 eurone vahe siis, näe. Täiesti jube ikka. No jah, 100 ja ka. Kõige suurem siis prose pealt tuleb 100 midagi. Ja siis kõva kettelt 100 veel vist. Oli niimoodi, jah. Jube, jah. Okei, nii. Ja siis paneme V3 teeme ka veel siia. Hind hetkel. Ja see on siis see... TDR3 masina. Ja paneme selle siis. No siis saate, no tegelikult seda mul ei ole vist võibolla vaja siin hakata. Ise vaatate, kuidas. Et siin saab nii, see on nii mitut moodi, kuidas saate neid asju lühendada, eks ole. Mõtta, et vist ei ole vaja või no, et kas ma teen koos selle prosega või siis jah. Okei, tegelikult ei ole võibolla nii palju, aga no on, mul on valikud palju teile antud see, aga okei, teeme selle ka. Nii, võtame siis, võtame selle kõige kallim või. Võtame kõige kallim, jah, siis 362,8, ma ei hakka, see on mõtetu. See tuleb suhtes sarnane end, enam vähem. Suhtes sarnane end, et kes taab seda TDR3, siis vaatab, aga ma arvan, et ei olegi mõtet, sest TDR4 hinnad oli täitsa normaalsed. Ema plaat ja need asjad olid ka suhteliselt võrdselt hinnad, eks ole. Siin on see Z90, jäb see Gaming 3 on ju. Oota, 1150 on ju, jäb. Noh, jah. Suhteliselt sarnased, ütleme nii. Okei, nii, tuleme siis videokaadi juurde. Mis meil siis raha on? Palju meil raha on nüüd videokaadi? Võt, sellepärast ongi, ma mõtlen, väga mõistlikum. Tohutult mõistlikum oleks see V2 lihtsalt teha, sest vaadake, kui palju teil raha on videokaardi peale nüüd. Ja mida me saame siis selle eest? Me võiks panna sinna ikka korraliku Nvidia videokaardi, mitte AMD-d isegi. Vaatame, võtame siit 390X-i, võtame siit 390, 380. Võtame... 780 Ti! No see on kurat nii vana. Ei, minul vajad, siis 980 Ti peame võtma.
80 tii võtame siia, 980 võtame siia, 970 võtame siia. Nii. Ja no okei, okay, üks valik on siis kohe kõige odava videokaart, mis leiate. Nest kvaliteedi vahe otseselt ei ole. Oh shit! Keegi saabis, aitäh. Puff Ganger 2007, aitäh saabimast. Kõik, kes saabivad, eks ole täna siis peale streami ma saadan teile mängud. Täna on uued mängud mingisugused, mis varem pole keegi näinud. Nii, aga jah, videokaardi firmad siis. Vaadake lihtsalt, googeldage võibolla natuke neid ülevalt, neid reviews, et kui hea see jahutus on. Nagu. Tavaliselt sellel, ma vaatan siin Armor 2X-il ja sellel Direct CU-l ilmselt väga suurt vahet ei ole. Võibolla kui lärmakaks nad lähevad. Ma ise kasutan AMD, või tähendab neid Asus Radeon. Mis kus Asus Radeon? Asuse seda Direct CU kahe videokaarte tavaliselt, ehk siis kas Nvidia või siis AMD. Kuna siin on tegelikult nii väike vahe hinnast, siis ma isegi paeks 9 euri juurde võtaks selle Asuse oma. Sest ma olen väga, see Direct CU 2, või noh, Direct CU jahutused Asuselt on lihtsalt maailma parimad. Nagu tohutult head jahutused. Ja paneme siis selle siia sisse. Paneme videokaart, see ei ole V1 on ju. Paneme lihtsalt siia hind on ju ka. Nii, 2 gigane videokaart on ju. 29 eurot. Ja no, ärge nagu üle mõistuse ka nüüd vaadake seda gigabaiti järgi nagu. See ei oma mingit erilist tähtsust. GT 5S 2 gigabaiti saate jumala juurusti mängida. Mingit. See on, seda on pean uurima natuke testima, aga seal tohiks mingit erilist vahet olla, kas on 4 giga või 2 giga või 3 giga. Nii, aga me vaadata, kas siin on 4 gigast kaarti. Kui palju selle hind on? 2 sotti või 20 euri rohkem. No. No, enda valik, nagu, kas tahate või ei taha, eks ole. MSI on siin veel ja paneme valikusse veel siis ühe süükse või. Paneme selle või? Paneme MSI selle. See on MSI ja omad on ka päris head. Võtame selle videokaardi siit MSI, paneme. Paneme selle isegi veel, mis iganes kolm praegu ikki või. Paneme siia videokaart V2. Aga te vist juba mõistate, kui palju raha mul on üle videokaardi alla panna. Nii, ja selle hind on siis 247,35 euri ja siis te võite selle videoga minna kuskil arvutuslongi, et kuulge, HD Tanel pani mulle küll siukse hinna ajas siin kokku, mis te näete nii kallilt siin arvutite? Miks te võite nii kallilt? Nii, okei, paneme siis selle järgmiseks V8 ja vaatame nüüd, kurat võtaks, ma olen suht kindel, et me kuidagi suudame sinna mahutada 980 äkki või? Ma tean, et see on mingi 5-6 sotti vist äkki või. Vaatame, kas, kui palju, kui kalliks läheks meil. Võtame lihtsalt, kurat, persse need Radeonid. Nii. Palju 920 ja tii vahe on. Ossa vana nugi sul ei, kurat, nii kallid kaardid on. Aga tavai, mis seal ikka? 980, palju tii jäl? Seitse sotti või? Ei ole nii kallis. Okei, okay, on päris kallis, aga noh. Paneme V9, siis 700 kõige maailma parima videokaardi. Okei, okay, ole päris maailma parima. Ka. Pretty fucking close. Paneme videokaart. V1. Paneme selleks siis gigabaiti selle ja 1080 Ti, mille hind on siis 700, ma pean isegi vaatama, ma teadsin seda ennem. Nii, ja kui me vaatame, võtame kalki lahti, on ju. Võtame 495,52 plus 700. 1200 euro eest saaks siis. Paneme siia ka alla. Kurat, võtaks. 1200 euri. Kõige kallim arvuti. Või kõige... Ei, see ei ole kõige kallim. Kõige... mõistlikum
Aga iga, kurat ma ei teagi. Ma ei tea mida kirjutada. 980T koos, mis see nandi siis? Mis oli? i5-6600K i5-6600K ja TDR 4-4 tegin seda on ju. Jaa, muidugi. TDR 4. Tuo 200 euri tutikas poest. Palun. GPU ei mahu keisi sisse või? Seda GPU või seda keisi saab lõigata alati. Või võite selle kallima korpuse osta, eks ole? Eks te ise teate vaata, mis teete? Kas tahate veel säästa või mitte? Aga see on kurrat, võtaks. 980 tiik, see on korralik. Vabsee korralik arvuti. Vabsee korralik. 1200 euri. See on kõige parem gaming arvuti, mis põhimõtteliselt selle raha eest saab. Ja teeme siis ühe siis mõistiku ka, ainu. Võtame tavaline 980 oli ka päris hea hinnaga. 525, ehk siis paneme, võtame siit, miinus 700 ja plus, mis oli? Plus 525,03. Võtame siit kõige odavamist või? Ei, kurat, see Gainwardi oma näeb palju lahedam välja. paneme selle Gainwardi oma, paneme 5 eurot juurde. 1025 eurot. 1025 eurot on siis selle Gainwardi 900 GTX 980 i5 6600K ja TDR4, mis on tonnine arvuti põhimõtteliselt. Ehk siis GTX 980 paneme lihtsalt nii. Okei, lisame selle Gainwardi oma ka siia. Nii, ja selle teeme siis, see on V1 on ju, siis tuleb V2 siia, V2, videokaart V2, hind oli 530 euri, Gainward, see näeb kurraadi jõhkar, monster välja, no monster raisk, monster, mida suuremad jahutuse labad on, seda vaiksem see kaart on ka, nii et, ei kuidas senimaani teile meeldinud on koostamine? R9390 palju parem kui 970, just saying. Ei tahaks sama öelda. Täitsa norm, okei. Nii, ja mis meil veel siis on siin? No see on tegelikult tonnine arvuti meil koos siin, okei. Jah, ma võiks selle korpuseks ole siis panna selle parema. Ehk siis 18 eurot võibolla läheb juurde siia, nii. Et siis mahuks see videokaart ilmselt ära sinna ka. Aga ma ütlen alati, te võite osta kõige odavama korpuse. See korpus on nii ajutine ja kuradi nii savi värku, et alati võib seda lõigata seal. Kui te säästate mal, noh, piisavalt raha. Et kui midagi takistab, et saada mingisugune ülihea kaart versus mingi sükkene kesine kaart. Ja takistuseks on korpuse väikene lõikamine. Are you fucking kidding me? Pane üldse ilma korpuseta tööle arvuti. Tae mulle kolme sotti eest arvuti saad kokku klapsida. Vaatame, kõik kes tahavad nagu off-streamis, et ma midagi koostaks, siis saadki e-mail movieaward@hotmail.com. E-mail aadus peaks kuskilt sõnal ka olema. Kuskilt leiata nii või naa selle. YouTube'is on ka about sectionis seal kuskil. Et mingi summa eest ma olen võin teha ilmselt jah, neid ega kindlasti mitte tasuta ja kindlasti mingi mitte 5-10 euro eest. Aga põhimõtteliselt samamoodi, noh, ma koostan igal ühele personaalselt arvuteid. Ja see ei ole nii lihtne, kui te arvate, eks ole? Või nii kiire. Aga jah, 90, ma ei tea, kas on mul mõtet siin veel midagi muutama, midagi lisada, mingid valikud. Paneme siis veel, ei, ma panin juba budgeti teile ka, 380, eks ole? Või 390 oleks ka võibolla valik mingisugune, nii. Vaatame palju need 390 X-id maksavad, 390. Mis vaja selle 390 X-il ja 390 lihtsalt on? Pole ammu uurinud.
vaatame, 390X, mingi korralikult kiirem, 416 eurot või? Kas kui see on 416 ja 980 oli 5 sotti või? No ma ei tea, ma võtaks küll selle 980, aga noh. Vaatame korra. 390X versus GTX 980 review. Tom's hardware sold. Nii. Which one is better for gaming? For the sake of simplicity, is still a 290X is still a better card. Is slightly better version of the 290X, but with 8 gigs of RAM. Issan jumal, okei, siis tavaline on ilmselt 4 gigaga, on ju. See on 8-ga, on ju. Ei ole nii, või? Ei ole. Issan jumal, miks on nii palju vaja seda mälu sinna? Lol. Stand at 4K over the 290X and... Kas ta just 980 nii aeglane, et 290... X on suht sama kiire või? No midagi niimoodi vist teha. No ma ütlen, et väga hea valik on ka muidugi see jah 380 ja 390 kaardid. No ma lisan veel teile siia valikusse. Et kõige odavam on 390 põhimõtteliselt või siis Black Plate võtame selle, no näeb mingi viisakam välja. Või siis Twin Frozen äkki 370, kurat see on juba 30 euro vahet. No. Ei tasu ära nagu, võtame selle Sapphire'i. Sapphire maast oli üli hea videokaardi firma. Täna päeva on ilmselt. Jep, midagi, päris kena näeb välja reisk, päris seksikas reisk. Paneme siis siia videokaard V4 on ju, ma ei viitsin nüüd numbrit praegu muutma, see on hakata rohkem. Nii, hind. Palju selle hind on siis 354,59. Nii, ja see on siis meil... Ma peaks selle teksti faili ka kuskile postitama teile. Nii. Sinna, descriptionisse ilmselt, selle ma laen selle video, live streami YouTube, ma laen selle descriptionisse. Ja siis 390X võiks ka vedida, nii. 390X. Okei, okay. Neli tulemust. 447 on kõige odavam või? Jah, Sapphire oma, päris korralik. Ah, siin on ka veel üks gigabyte, 418, oi, siis võtame ikka gigabyte vist. Oi, siin on veel 416, ei oota, seda ma vaatasin vist, ei tea ka mida ma vaatasin. Siin on ka X, 416. Okei, 390X G1 ja VF2. No see mingi tootekoodi erinevus, ma ei teagi, see on gigabyte, kurat. Ei oota, kas on, ongi gigabyte mõelmas. The fuck, neil vahet see on. Displayportide teema või? Ei tohiks olla. Vahest on keeruline aru saada, nii. Aga ma ei tea, kas me paneme siis kõige odavama selle või? See on jahutus, on mingi kahe propelleriga. Tundub natuke kuidagi... Natukene võibolla jama olema. Kui nii palju raha panna sinna alla. Samas gigabyte jahutusel ei ole midagi viga. No, ma ei tea. Jolo paneme selle. Natuke kallim. Paneme natuke kallim versiooni siia siis. Videokaart 5 on ju. V5. Hind on sellel siis palju. 47,83 eurot. Nii. Hops. Ja hops. Ja hops. Ja valmis ongi põhimõtteliselt kõik. Nii. Okei, aitab. Aitab ka sellega praegu. Oh my god, see on päris pikaks läinud. Ma panen korraks siis selle äkki hästi suureks ka teile. Edit scene, näete. Siukene option see on. Nii võimalikult suureks on ja... Ehk siis selline arvuti on ju.
ja mida ma võin teha, ma võin seda kõige üles kerida, ma võin seda videos korra ka läbi kerida, et kes iganes ei viitsi, ma ei tea, miski pärast descriptionsse vajutada või midagi, aga võib siin screenshoti või siis lihtsalt video pausida, et näha nagu täpselt asju, aga siuksed jupid siis välja valitud meil 1000 euro arvutisse, kõige kallim tuli siis meil 1200 on ju, täpselt põhimõtteliselt. Ja selleses on siis väga hea prose ja GTX 980i, no mitte väga kõige parem ei olnud, oli i5 prose, ja aga 980i ja i5 ja i7 vahe on täiesti mängudes nagu suht olematu. See i7 tuleb teil kasus, kui te hakkate mingi streamima ja mingid videoid tegema ja nii edasi, nii edasi, multitaskima hästi palju. Nii, tee 600 euro arvuti, ma ei tea, kas ma jõuan niimoodi praegu, vaatame. Ma arvan, et see peab jääma järgmiseks korraks. Ma ei uskunud ausalt, et see nii kaua aega võtab, ausalt ei uskunud. Aga põhimõtteliselt te võite võtta siin ju baasiks selle, et V2 hind oli 495, mis on baasiks väga hea põhiarvutile on ju. Ja lihtsalt pange videokaart sinna. Mis teil on siin? 115 euri on ju. Pange mingi sotti juurde ja võtke lihtsalt mingi 290 või midagi siukest. Vaatame kohe, mis sinna on. Ma eeldan, et see on mingi 2 sotti ringi. Või siis mitte. 280x on siis üks parimaid valikud ilmselt. 280. Ja 280 võtke sinna ilmselt siis. 217 ehk siis, no läheb üle, see on juba 700 euro arvuti siis, eks ole. Või siis, no kurat, ma ütlen, see 270x on liiga palju vaeglasem, nagu, et see ära tasuks. Aga see, noh, mis te maksate, mingi 20 eurot rohkem, noh. Ja siis veel hea kaart on siin 270, 260. Ja allapool ei ole kunagi, allapool ei ole absoluutselt mõtet vaata. 260, noh, no, see kärab ka kuidagi, ütleme niimoodi. Siis on 600 euro arvuti olemas, noh. Aga noh, jah, muidugi võib alata siin prose võtta mingi kehvema veel, eks ole, ja kus siin veel raha võib säästa. Ega rohkem ei olegi väga kuskil, kus raha säästa nagu. Prose ongi, prose ja videokaart, noh. Aga kui Nvidia omasi vaadata, siis see on raske vastu leida midagi. 960, no selle hind ma kujutan ette, on mingi päris kallis. On selle lehel üldse või? 2 sotti, no. Okei, okay, vaatame. Näeme siis siia, nii GTX 960 versus 280. Nii. No, mingit reviewd otsaselt ei ole. Ma eeldan, et 960 võibolla on natuke, 280 peaks olema parem isegi. Quite similar in speed. For the extra giga VRAM, okei. Okay. Palju seal 960 on? Ah, 2 giga või? See on nüüd täitsa okei. Okay. Ma ei tea, ma soovitaks võtta Nvidia isegi. GTX 960. Kahe sotti eest. Lihtsalt sellepärast, et mängud on palju stabiilsemad. Mingisugust driverit juure ei ole. Drivereid tehakse kogu aeg Nvidiale juurde nädalasse nagu. Ja AMD-l on mingi sul, ma ei tea, mis venna tänadasel pool aastat polnud AMD mingi videokaardi driverid välja lastud. Tõesti masendav. Sellepärast ma nagu AMD-d ei soovita. Nii videokaartide seas, kui siis ka prosede seas on nad kuidagi ikka väga äpud kuidagi või. Seis on hapuks jäänud. Palun tee, palun 600 euro arvuti kiiresti palun. No põhimõtteliselt ma tegin praegu siin. Paetame selle, paneme selle käsiga valikusse siis. 960. Boom shakalaka. Paneme selle veel siia teile. Video kaart V6. Issand, kui tühima kõht, ma lähen jooksen kohe süüa tegema kutid. Nii.
Mul on tegelikult, ma sõin kell 11 midagi, ma oleks ammu pidanud sööma, aga ma oleks pidanud sõia tegema, hakkama kell 3, mingi 4 sööma midagi. Aga ma lubasin sliimida. Nii, 24. Nii. Ja siis lisame kõige lõppu. Ja kes soovib, see võib minuga ühendust võtta e-maili teel. Tasuliselt võin koostada komplekte. Ja kes targemaks sai, siis võib lihtsalt väikese donationi saata. Vabatahtlikult, of course. See on siis movieaward@hotmail.com. No nii, rohkem ma olen... Mul on 3 tundi peaaegu siin olen... ehitanud seda. Okei, okay, mitte nii, 2 tundi ilmselt. Millal uus stream? Uus stream tuleb homme ilmselt siis... Ja kus mängin siis Counter-Strike. Wow. Aga vaata, mis kell täpselt. Aga vaata, mis kell. Kas enam mingi mängukonsooli GT5 ei tee? No, mul ei ole mingi konsooli. No konsoole Rino. Oh my god. On kellel veel mingisugust IT-olast küsimust äkki? Midagi tahab küsida äkki keegi? Oh shit! Laurakas! Thanks sulle donation eest! Hei, viitsid ma arvuti õppid üle vaata, mida sa järjekorras... Mida, mis järjekorras uuendada? Jaa, võin ikka! Sa enne kirjutasid ka mulle vist midagi. Sellega seoses. No problem. Võib küll, jaa. Thanks sulle donation eest! Näete? Näete? Naine tegi tänase päeva... Esimese ainsa donationina. Tahel pakub mingi garantiid ka, kui jupid perse keerad. Miks ma peaks teie jupid perse keerama? Ma lihtsalt aitan teil koostada mingisuse arvut ise tellita nagu igal poolt. Kaad mõõr kirjutab, me võiks Diablot teha millalgi. Ma nii sillastas mängust. Kus ma teegi söögi valmis ja hakkab mängima seda. Ma tahan endal kuredi visardile. Võibolla ma teen väikese streami õhtupoole veel. Ooo. Vaatame seda, sest mul on Tal Russia kindaid vaja. Ja võibolla ma tulen tagasi siis peale söömist. Ma pean söögi valmis, mul on ilmselt mingi tunnikena midagi nii läheb. Võibolla, kui ma väga viitsin ja jaksan, siis ma ilmselt streamin veel mingisugune mõned tunnid jaulad. Soovite läpakaid, kirjutage sinna selle video alla sinna, kui YouTube läheb, et mis asja ma järgmises IT-tunnis lahata võiksin. Kas 980i on hea videokaart? On küll, jah. Rõvedalt kallis ka. Laurakas tuleb ka võibolla siis Diablot mängima. Vaatame. Tordimiil, thanks, et täna õhtu Hearthstone'i teed. Much love. Jah, Hearthstone'i. Hearthstone'i venda. Kas Titan X on hea videokaart? On küll, aga veel rõvedavalt kallim. 970 on väga hea kaart, jah. Pidid selle kasutatud juppide starti ka kokku panema? Jah, aga kahjuks ei jõua lihtsalt. Ei jõua. Aga ma võigi tegelikult vaata, ma võtangi praegu Diablo lahti siin, mis tõe. Kas teeme või? Korraks mingi pool tunnikest. Ma lubasin kelle 6 streamida. Aga ma panen selle video siin kinni ja selle paneme uploadima YouTube'i. Ja siis teeme pool tunnika streami. Ma näitan teile Diablos uut wizardi pildi, millega ma kõige raskemat raskustasemelt mängin. Ja hetkel on lihtsalt kindel puhul. Kui ma näen kindel saan kätte, siis ma olen surematu. Peaks nii olema vähemalt. Hetkel ma olen väga squishy siuke. Aga, no, ega need eliidid väga mulle... selle pingete pakku vastu. Kas 500 euro arvuti veab GTA Ultra peal välja?
Vaevalt. Oleneb, kurat, kui kasutatud arvuti osta, siis küll peab. Tutikat, noh, mis me praegu vaatame, 5 sotist, ei ütleks, jah, kurat, see on, läheb keeruliseks võibolla. Ma ei tea, kui sa prosevilgi väga odava suudad võtta mingis... Ei, see lohiks ikka, kurat, ultra peal. Näe. Ma ei... Pull oleks proovida mingi aeg, võibolla kuskil mingi arvuti firmaga mingi koostöö teha või midagi. Et ma saan võtta mingi eriti odavad jupid ja siis proovida testida, kuidas GTA jookseb. Ja leida kõige parem arvuti välja selle jooks. Vot nii. Aga ma mõtlen nüüd, kas ma lükkan siis pooleks tunniks siin korra. Ma näitan kiiresti teile seda pildi, mis mul on ja siis ma vaatan, kas ma hiljem teen Diablotsis edasi või. Mis kell video YouTube jõudsin just magama? Magasin ennem toimile maha, okei. Ma ei tea, kui kaua ta uploadib seda sinna, aga ma jätan siis video poolele, thanks, et vaatasite ja olite minuga siin ja jätka siis YouTube'i kommentaar siia ja visake üks like ja mis on ikka, ilmselt äkki siis järgmisel nädalal vahetusel teeme järgmise sellise striimi, kui teile meeldib see, oleneb väga palju sellest ja ma võin paljudest teistest asjadest ka rääkida, mitte ainult koostada mingid arvuteid. Aga okei, mis on ikka, ma panen korraks streami kindi siis kohe tööle uuesti tagasi, et siis ma saan selle uploadima panna. Ja siis mängime mingi pool tunnikest Diablo 3 ja näitan teile pulli värki. Okei, tavõi, tšau.